Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Daytoy ti Timek Tinamnama, may sa Timek ngagpukpukaw aniapo Jesus umay manen, agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalan na. Naimbag nga orasyo gagayem, daytoy ni Pastor Vic Ariola III, kumagkablao kada kayo manipod dito'y studio tayo, dito'y Loma Linda, California, USA. Ti programa Timek Tinamnama ket mangigan manipod ti stasyon ti radyo, DGHT FM, The Voice of the Pacific, ti Timek ti Pacifico, ti DGHD FM, ket paset itan ti Adventist World Radio. Kablawan mi amin digiti dumdumngeg, kadagiti nasurok nga inem apulo anas nasyon, nga pakaabutan na ti programa Timek Tinamnama. Ti programa Timek Tinamnama International, ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Agyaman kami tanda kay peladita, subangbay dati ang programa ti tunggal Domingo. Katagyaman kami ti ayat ni Apo Diyos, ti insad na dati programa tayo Timek Tinamnama. Ti sao ni Apo Diyos nga agpay kadatay amin, kadagiti kamudyanan ngal aldaw. Katita agkararag tayo. O Diyos mi, am nagayat unay, agyaman kami. Taday ito yung programa Timek Tinamnama kat dumanon akas maysa nga naimbag nga damag. Kadagiti amin nga luglugar sa dinuman apagurasan iti lubong nga pakadanunan na. Ikararag mi dagiti amin nga pamilya. Dagiti agladladingit gapu iti panagpasina dati ayaten dati biyag. Madaan kami tinamnama iti naindaklan nga karini Apo Diyos. Naagungar tu dagiti ayaten mi ti biyag ket tumipon kami tumanen kadakwada. O Apo bendisyon namet dagiti pamilya kasapulan iti tulong. Dagiti awanan ti trabaho, loktam dagiti ruangan. Dagiti anak adda dagiti pagadalan ken kastamet Apo. Dagiti parparikot iti panagasawa ken pagtaengan pangasim Apo tadda kakadi. Nga sumangbay ka dagitoy nga kakabsat ken gagayem. O Apo anyan nga nagimbag nga panunutin. Nga dati naasi nga Dios. Nga si ayat ken nakasagana nga dumngeg kadagiti amin aparikot mi iti panawen ti panagdukot. O Dios agyaman kami. Tasong batam dagitoy apakpakasim agsipud ta dinawat mi ida. Tinapate ganagan niya po may Jesus. Amen. I
Iti na minsan, nga adal tayo, bininsa-binsa tayo, iti adal may papan, itandanin panagparang ni Apo tayo nga Isus. Iti na ito nga kanito, adalan tayo man may papan, iti langit. Amok nga agdantupay, iti sumaruno, nga may kadwa nga paset ti adal tayo. Ngem kayat kuman, nga ibaga kada kayo ay ayaten nga dumdumngeg, nga pudno ti langit ket naimbag unay nga di magunudan. Kahit sa uwen, nga do dagiti tattao nga agar-arapap ti mapansa ti langit. Kaya't ko nga ipakamu kada kayo. Ada kayo ken siyak at dagundaway na na makipagtawid katag naed dayta na pintas nga lugar kahit sagana ni Apo Diyos kada tayo. Agsipod ta ni Apo Jesus gagayon. Agnanayon nga makipagtaeng to kadagiti tattao na ijay langit. Adalan tayo tata, dagiti pito abambanag na dintun masarakan ijay langit. At dada ka di, alakit adalan tayo iti dayting aldaw, dagiti pito nga didantun masarakan ijay langit. Kanipay kung tumod gagayem kan kakapsat, noan niya na dagiti pito akasasaad amanamnama nga ada ijay langit. Amo ka taray gagayan tayo ken kayat tayo nga maamuan, noan yan to, dagiti ada amasarakan ijay langit. Anya ti kinuna ni Jesus, iti nagsubli ijay langit. At dati na isang sangayan nga karina, ket masarakan dayta iti Juan 14, versikulo 1, hingga nati 3. Kuna nati kastoy, ket saan kumangag pulkok ti pusiyo. Mamati kayo iti Diyos, mamati kayo met kanya. Ijay balay ni amak adda adu apang yanan. No kumano sana kasta, kinanak kumakada kayo, na inak isaganaan kayo iti pagyanan. Ket no inak, ket isaganaan kayo iti pagyanan, umayak tumanen, ket ikuyog kayto kanyak metlaeng. Tapno no adino tiyang ko, anda kay met kumano. Nagimbag launa iti karin ni Apo, Isus na ko na, sa dino man tayan ko, anda kay tumet sa jay, kahit nasa uwen. Ganda ni nagsubli ni Apo Isus. Ket inasanton nga surat gagayem ket napudno unay. Mapantayo nga basahen ijay umuna nga Tesalonica 4:17 kuna natoy kalpasan na datayo asibibiyag. Datayo amabati. May tayab tayo amay kuyog kadakwada kadagiti ulit. Asumabet ti Apo iti trangatang ket tikastakan kanayon nga addata ito iti Apo. Gagayem, di mo na tari gagayan. Makiaddan to kini Apo Isus. Iti napintas launay alangit. Pagtaengan dagiti Maisalakan. Ngayon to, kadwatay to ni Apo Isus. Agraman dagiti ayaten tayo ti biyag ngayon unan, agin ilanaken patay ket agungar danto ket tumipon tayo to kadakwada. Una na dito. Nadadan to gagayem. Dagiti tattao nga saan namatay. Aging gana ti panagsubli ni Apo Isus. Adalan tayo to dayta. Isumarsaruno nga adal tayo. Nagimbag ako na natoy ket iti kasta kan kanayon nga datayo iti Apo. Bueno gagayem, padason tayo man nga kitain, noanyada nagitipito abambanag nga dinton masarakan ijay langit. Nakasagana kayon, umuna, awanton ti sakit ken ut-ut. Ibaga na dayta gagayem, yung Apokalipsis 22, versikulo 2. Kanayin tayo gagas asog ka po karigiti ut-ut. Ado, nagiti malakam tayo. Nasaan nga na imbag. Ado, nagiti sagsagubanit tayo. Ado, ti saksakit. Isang ikarkararag tayo dito, Timek Tinamnama radio program.
kadagiti daan ti saksakit, ket mapaimbag ta kuma. Ngem di langit gagayem sa antayton nga agasog. Sa antayton nga mapan iti doktor. Awantong ti doktor sa jay ni Apo Isus langanen. Isu iti doktor nga nangagas ng pasanto ng balbaliw kadagiti panagbiag tayo. Ito muna awanton ti sakit ken urot. Mapantay di may kadwa. Apokalipsis 7:16 kunana awanton ti bisin ken wow. Kadagiti panawen ti COVID, coronavirus, pandemic, adu dagiti tattao nga mabisbisinan. Sa dinuman nga lugar, ore dito Amerika, adu da di kasta. Ammo ko ore dagiti daddo mga paset ti lubong ayan yu gagayem, syudad ken komunidad, adda da dagiti tattao. Adu dagiti mabisbisin. Kunana ditoy, adu awanton ti mawaw, awanton ti agbisin. Dati Apo iso ti tinapay ti biyag. Iso ti danom ti biyag na makapnek. O gagayem, nagkurkurang tayo ti taraon, dito rabaw ti daga. Nadaduma, antay pa'y kompleton ti uminom ti innem, aging gana ti 8 nga baso. Ket tila addan ti ininumen tayo. Ngem di langit, ngayon sagana ni Apo Dios, makapnek launay gagayen. Awanton ti agbisin, awanton ti mawaw. Di may katlo, Apokalipsis 21, versikulo 4, awanton ti ladingit. Ipagpakamuyo dita Facebook, wenno kadagiti anyaman nga medium, nga panakikomunikar, panakipadamag, kadagiti kakabagyan, kan gagayem. Ibagayo nga nikabsat yun na tayo, ninanang kantatang yun na tayo, nagayem yun, na napataglaunay ti puso yun, pimusay na. Yung langit gagayem, awanton tila dingit. Awanton tila dingit. Nagasat na kita agladingit ko na ni Apo Isus, na maliwliwanan to. Agnanayon ton nga liwliwa. Uray dagiti simmina nga iaten tayo ti biag, makita tayo ito man eh. Anyan nga nagimbag iti langit. Nasaan to nga aganag-ag, agsinnaay ti barukong, kan ti ladingit, nga kastalaunay nga saan tayo nga malaon ti rabaw ti daga. Ti langit awanton ti ladingit. Mapantayo ti may kapat. Apokalipsis 21, versikulo 1, awanton ti baybay. Ni kasanugaroden. Kada kayo nga kalkalap. Kada kayo nga adda kadagiti paglayagan. Kuna ti langit. Nga pagbaga ni Apo Dios. Natintas to. Awanton iti baybay. Kas ngantun, iti nasaya at launay, naranyag, nakapadasan, amuyo gagayem, napanpanunutin tayo dati langit dito, at dati kay papananda. Agsipod, na dati langit, ibagbaga ni Apo Dios, awanton, iti baybay. Ano tikay nga sa uwan dito na baybay? Alakit na magsina ti baybay, Pasipiko, Atlantiko. Kadagiti ado kada tayo agsipod tagda, dagiti ayatente ti biyag, ti balasiw tahaw. Agtatrabaho da sa jay, akas OFWs. May sina da kadagiti pampamilya na. At dumadadad ti Amerika, wano dito Hawaii, wano dito Florida. At dati baybay nga na magsina kada tayo. Kahit nasa uwen, na awanton ti baybay, awanton iti makalapod ti panagsina ti pampamilya, ken gagayem. Awanton ti baybay nga mamagsina ti Pilipinas ken Amerika, wano Pilipinas ken Belgium, wano Germany, wano Canada,
awanton ti taaw Pasifiko, taaw Atlantiko, kaya nasa uwen, ijay langit, awanton ti baybay, agsipot ta at datay ton nga agtitipon, akadwa tayo ni Apo Jesus. Hantay ton mamagsisina. Tani Apo Jesus kadwa tayo ton takunana met nga kaskunana, ijay, umuna nga Tesalonica 4:17, sa dino man, ti ayan ko, at da kay tumet sa jay. O naging bagawanan ti baybay, kada kayo nga a graveyard shift na trabaho ti rabii, tayo pa'y maturugin sa 16 nga oras pa nagtrabaho yo. Anyakit di daytan nga pa nagsapol iti pirak. Ag overtime, ang kay matmaturog, ngem jay langit kunana gagayem, awanton ti baybay, awanton ti mamagsisina, awanton iti ladingit, awanton ti sakit, ngem gagayem, awanton ti rabii. Awanton ti rabii, kunana di Apokalipsis 21, versikulo 25. May kalima na dyan. Kaya mapantay ti may kanem. Apokalipsis 20:14, awanton ni patay. Na Pilipinas, kang kanay nga mga gantay ti radio. O may pakpakam mo, kada kabagyan na ni Kastoy. Adan nga gininaнакен patay. Kunada pa'y adan, napanan ti sabaling abiyag. Alaadalan tayo ito na ita. Magpaiso nga napan ti sabaling abiyag. Nga mawanton ni patay. Anya lakit din. Ipanagladingit ti ado at tao na ito'y coronavirus pandemic. Inaldaw-aldaw. Umay ti ladingit. Tinga ti rabii. Parbangon, munuting na ti aldaw, adu, digiti kakailyan tayo nga pumusay. Adu, digiti daddo mga tattao, anyaman nga rasa ti representar na, matay na. Gapu iti aksidente, gapu iti saksakit, gapu iti panakapapatay, muyo gagayem, saanan nga sigurado iti lugar nga pagbibiyagan tayo. Ano iti tattao nga pumanaw, mapandag trabaho nga handan to nagsubli as ibibiyag. Kasta iti biyag. Adon dagiti maturog, ngem saan danton nga gring. So nga masapul iti panakay titipiyag kini Apo Isus. Panangiso ko tipiyag tinaldawan da. Di tayo mo ti oras. Intundum tayong mat ti panawen tayo. Nga ginanan ken patay. Nakasagana ka kaliganyan. Ilaing sagana. Nababalin tayong aramiden. Awaten tayo ni Apo Isus. Pakawanan tayo. Nagiti tattao nga nakabasol ka na tayo. Nohan na tayo pakawanan. Pakawanan tayo na. Nadalos ti puso tayo kini Apo Dios. Ado dagiti tattao amat matay nga nalipatan dan ket sanda pinakawan dagiti kakabsat da kakabagyan da gagayem da. Itatanda panawen mo gayem aramiden da ita. Hindi damag. May baga tinasantuan nga surat. Awanton ijay langit. Awanton ni patay. Awanton dagiti luluang agarumos. Awanton dagiti funeraria. Awanton ti Camposanto sa jay. Awanton ti mapan makidungaw. Gagayem. Anyan lakit din. Ti panakailiw tayon ti may isa nga lugar. Nasa jay. Awanan ti mamagsina kada tayo. Kapoy ti patay. Ket ti may kapito, Apokalipsis 21:27, kuna na dito. Awanton ti baso. Naging bakit din.
Nagimbag, ti naed, ti may isa nga lugar nga ti arubayan mo, kaawan ti mangmangig mo, agkakabil, agsusupyat, tay sayang guseng ni gubat, kinadu, makay gapu, iti pakay, tibkulan ti tao gapu, iti baso. Nagimbag ti lugar a langit. Nasadyay gayem, hanton nga masarakan, iti baso. Kinalintek to ni Apo Isus. Iti ikawes tayo. Panakikita tayo laing iti matana. Iti rupa ni Apo Isus, ti dayag na. May dayag met ti kinasanto. Ti kada tayo. Na panakipaghari, iti langit, isagsagana na. Anya na iti pito a kasasaad, amanamnama nga addanto sa dilangit. Umuna, nana di jay Salmo 16, versikulo 11, nga addanto nan anay nga rago. Naging bagkit din, ang ragragsakan iti lubong uno ragragsak, nga haang nagpatingga, nati pagpatinggaan na, ni patay, saksakit ken adu, abanag, nga panakiltay iti piyag. Nga bijay langit, addanto ti agnanayon, narago. Awanin ti bason, ragsak ken rago. Iti addanto ng espiritu ken kasasaad, dagiti makipagnaed ken ni Apo Jesus. Awanton, dagiti pakasikuran ti biyag. Sadyay gagayem, addanton ti agnanayon, nan anay, arago. Kaya tsukaditek na iti dahi nga lugar. Di may kadwa, addanto bangar, wen gagayem. Dito'y hantay mabangaran kadagiti saksakit, hantay mabangaran kadagiti banbannog tayo, hantay mabangaran kadagiti adong utang tayo. Wano adong problema nga awiten tayo iti biyag, iya langit gagayem. Mabangaran tayo. Naputad ka ni Apo Isus sa kadwa tayo. Kaya iso ti mangted ti bangar. Di yara iliwen gagayem ti madag ti bangar. Mapantay ti may katlo. Addanto di aksarday a panagserbi. Ngayon, addanto pala panagserbi tayo gaya maya. Apokalipsis 7, versikulo 15, tumulong tayo ito. Iti Apo ti panagserbi, jay langit. Adu, digiti bambanag. Adi tayo maamuan. Dagiti nakaskas daw nga ramidin to dagiti mga isalakan. Adalin tayo din dahil dagiti noon unag pa ang adal tayo. Dagiti sa marsarono, nalal daw. Mapan tayo gagayem, iti may kapat at dantunan anay na panakam mo. Hindi salsaludsuden tayo diti rabaw ti dagano apay na napasamak iti kastoy. Apay nga ubing pay ket inalan ni Apo Isus. Apay nga dagiti naganak ket nasapa dalauna yen nga pimusay kasanupay dagiti maulila. Adu dagiti nakaskas daw nga saludsod. Ipay nanto ni Apo Isus ti panakaam mo. Nananay nga panakaam mo. Iso nga dagitinto sekreto ti banag ti panagadal nga hantay maawatan. May lawlawag to. Maamuan tayo ito na nga napasamak iti kasto ikin kasta. Kitaan tayo gagayem. Iti muna nga Korinto 13:9 aging gana ti 12. Ibagana dito yung adda. Ipa ito ni Apo sa adkanto nan anay nga panakam. Itento ni Apo Diyos nagiti sumbat. Nasaan nga masumbatan. Hindi na iti kabiyag. Maamuan tayo ito sa nilangit. Mapantayin gagayem. Ti may kalima. Di Apokalipsis 21, versikulo 18, hingga na 21, at dantunan anay ay kinapintas. Napan kami ti Aitek, asawa, ijay Francia, ken kastamet, ijay Inglaterra, ti nabit unay
pay apanawen sang nga matukod iti panakapendet iti matmatami ken panakakita mi iti napintas at kakaimbag abuy-buya ngem sinang sarongkaran iti napang kami sa diay. No kasanuman iti kapipintasan nga hardin namapang kayo di jay Victoria Island paset iti Canada may isang isla iti Vancouver at kasadyay iti may isang lugar nga nakapimpintas may isang hardin ket lumapang kasadyay kas nga kala at dati uneg iti minuyungan ti langit kinungkunak ti ayatek nga asawa no kasanuman ti kinapintas ti gitoy nga minuyungan at dapay na pimpintas paditoy temporaryo laeng ti panagbaed tayo. Ijay langit makita tayo ti kinaimbag ken kinapintas. Mabaling ko laeng kuma. Kay pakita ditoy pagbuybuyaan nyo. No kasano ti kinapintas iti langit. Amok na makasalibukan tirik na. Makapabangar, makaparagsak. Nagimbag kinapintas lang unay. Kuna na, di libro ti Apokalipsis, Kapitulo 21, at dantunan anay at kinapintas. Mapantay ti makinan, may kanam at danto, ragragsak, panagragragsak, dagiti ayaten. Anya laki, dinta na dito rabaw ti daga. Han nga panagraragsak, kuno panagsisina, panagiinnapal, panagiinnuyaw, panagpipin na basol. Ngayon sa jaya at itong tiragsak Santa Familia. Awan itong nagitakas kaimbagat. Nagitahan nga na imbag abanag. At itong ragragsak. Kadagiti amin ngay ayaten. Ragsak na panaggugunglo, panagtitipon. Kadagiti amin na Maisalakan. Tagdan to gamin ni Apo Isus sa dihay. Nakadwa tayo. Mapantayo kakabsat. Iti may kapito. Yung muna kat ni Solo na ika-4:17 at danturago ipanakayasping kini Apo Isus. Dahil na yung basulan na panagbiag tayo. Nabalbaliwanin, manipod, kaya panagrupsa, ken saanan a panagrupsa. Hantay ito nga grupsa. Kaya panakayasping kini Apo Isus. Dahil ta kinasanto na may yasping, may yaminaw kada tayo. Anyan nga naging bag. Kadagiti pito, abambanag, amanamnama, at dati ito na jay langit. Isuludsod ka na tayo. Anya ti magungun na ti tao na magunod na ti lubong ngem mapukaw na met itibiyan. Maala yun to amin nga pirak. Masapulan yun to amin nga pirak iti lubong. Madan kayo ti amin. Ore ka sa no ti kaano ti balbalayo, wano kutkotseyo, wano sansanikwayo. Na mapukaw yung met itibiyagyo. Kung natin na santuan nga surat, anya ti magungguna ti tao. Magunod na ti lubong ng mapukaw na itibiyag na. Iti Matthew 16:25 kuna na awan. Awan. Napatpateg ti panakaisalakan ni Apo Isus. Napatpateg na di panangawat ko kenkwana. Napatpateg na di panagsublik kenkwana tapno agmatalay ka kun kenkwana. Napatpateg na di panagbiag ko na tibiyag iti may sa Kristiyano na sumurot kini Apo Isus. Na paglikod akon dagiti anyaman nga baso at magna akon tibiyag ni Apo Isus iti nantawan tao. Kagayem, anya ti awis ti Espiritu ken kanyak. Anya ti awis na kada tayo. Ti awis na kada tayo umay ka. Come,
Umay ka, kunana di Apokalipsis 22, versikulo 17, umay ka minum iti danom. Ited niya po Diyos na di kanton nga mawaw. Kunana niya po Isus, di Apokalipsis 3, versikulo 20, at daak nga daag taktakber ag tuk-tuk-tuk. Kasi naman nga mga lukat, at pastrikan tayo ito ni Apo Isus ka din po sposo tayo. Daytan to ti agnanayon. Dayta gagayem. Kel nga pasaporte tayo. Na magunod tayo ito ti para panakipagtawid ti langit. Di saan nga nabayag at dati nangawis anabak naro. Gagayem ko iti siyudad nga Pagtaengan na. Iti din nga agsagsagana da dagiti agkakaimbag, agkakaimas nga taraon nga ipadaya da kanyak. Pinuna na pastor, intaman di nga to. Apo na nga to, ta upat nga kadsaaran, iti balay na. Di nga to, magkitam amin, ti napintas, naluglugar, oray ti tangatang. Yarig nagdiso ti helicopter. Yung lugar. Kuna na, pastor, kita ang dajay. Amon na di bantay dajay ngayon nagiti bakbaka. Kukwa dajay. Numapanta dito'y abagatan, at dati minulaan, di dati ubas. Kukwak na ita. Magkitahin na talabos iti karayan. Aduda nagiti balbalay nita, dita subdivision, pinatakder ko, kukwak na ita. Aduda nagiti tapaon. Magkita mo dito likod, kita ang di kaadu iti prutas, mulak. Minuyungan dita. Isa mo dami na yun. Ko kaya atin, kag subli di Pilipinas ay, dato'y amilain. Ngayon di ito duna, iti daya, laod, abagatan, kanamyanan. Ingkabil ko mo't imak, iti abaga na, gayen, pinuna. Intudok niya langit. Anya mo't tikukam sa jay. Adamot ka di kukam sa jay. Ay, pastor, kung nanadyak tayo mampay na panunot, dayta. Nagayan pinakabsa. Hindi taray gagay tayo at nalaang nito'y trabaho talaga. Agkumas. Hindi taray gagay tayo nagiti kinaimbag, nagiti sansanikwak, kinaado ti kukuha tayo, uno balbalay tayo, ragragsak tayo. Yung awamot ni Apo Isus. Awan mo't dahil taray gagay tayo ngayon tundumteng diyaay ni Apo Isus kaya tayo men. Iti mapan tinapimpintas pa'y ngayon iti adda. Ayan tayo. Ipanakipagtaed ka ni Apo Isus. Nagnanayon tinapintas sa langit ng sagsagana na. Kayem, timla na panunod. Tarigagay mo men. Na makipagnaed ka ni Apo Isus. Pinapintas nga langit ng isang sagana na. Natarigagayam dayta. Awisin ka. Agkadwata gayam. Awisik ti familyam. Awisin kay amin nagraman na gitigayam mo. Natarigagayam tayo ng isang sagana na tibiyam. Diyag nagnanayon ng isagot niya. Awatan tayo ni Apo Isus ita. Agsubli tayon kenkwana ita. Paglikodan tayon ti bason, at agmatmatalit tayo itan. Manipod ti dayto yung alda. Itundumteng. Nagumay ni Apo Isus kiti, may naalayan ti kuko. Sika, graman ti pamilyang pen, natay amin, gundaway tayo ti. Ipagari. Ito kang isagsagana ni Apo Isus. Awanan ni patay. Awanan ti rabi. Awanan ti kiti sangsangit. Awanan ti regrigan. Awanan ti panagsisina. Igot kang kanayon at datay ito at watay ni Apo Isus. Iti langit. Ang sagsagana na kaya ka. O Apo, yan nga naging iman. At dada dito, hindi kiti kakabsat. Noktam ti puso ka. Tapos trekenda ni Apo Isus, aman nakabalin, aman numbot.
ikayimbagan laeng Apo. Tapno matawid minto ti sagsaganam ang langit, may sa nga lugar nga napintas nga agpay ka dagiti Maisalakan. Sunti pa nang ipalubos mi gini Apo Jesus. Nagtaangan ka diti puso mi. Sumurot kami ken ka. Agmatalek kami ken ka. Aging kanati panungpalan. Tumangat kami ita. At sipot na si katiman nakabiling na Diyos nga mangawat ka diti panagyan. Agsipot na tinawat mi dati napateg anagan na po may Jesus. Amen.